Metsaalo, ütle siis nüüd, kuna me jälle videot teeme, kuna me metsa lähme? Üks kord, okei. Nii et tähendab varsti. Tervistis kõigile, et ongi meil see tore päev kätte jõudnud, kui Metsaalo peaaegu tuli jälle Ivole ukse taha, aga päris sinna jõudnud, läksin talle ise garaasi juurde järgi ja lähmegi meie metsa koos Ainiga, kes sai ka oma masina valmis ehitatud ja sinna nüüd natuke aega sõidame härra Aloga ja siis mõtlesin, et mis ma siin ikka aega viidan, lasen Alol rääkida ja küsin temalt mõned küsimused ja Metsaalo, räägi meile siis, mis masinaga tegu on, mis aasta see on ja nii edasi, et mootorid ja vajata meile siis natuke. No jah, tegemist on siis Nissan Patroliga aastast 2003, see on vana juba teine. Mootoriks on ta 3-liitrine diisel, noh, teisi sõnu nagu käsigranaat, nagu nad kõik ütlevad, kiruvad seda mootorit maa põhja. Ma ei tea, mul siia maani see auto sõidab ja töötab väga hästi. Probleeme ei ole. Sellised tüüpead on nagu likvideeritud. Sidur on ka vahetatud, see on ühemassilise ooratnaga. Sidur on nüüd selle otsas. Tundub kõva olema, et oleme seda lõhtunud küll nii ja teisit ja ei ole siia maani alla annud. Nii, aga olemgi siin metsa kohale jõudnud. Põhimõtteliselt kõik panid juba valmis ennast, kummikud värgid kõik jalga ja ronimegi autodesse. Lähme vaatame, mis see kuradi rada meile siit toob. Et mõlemad masinad on juba ka laske valmis siin, et hakkame siis avastama. Üks mees tuli meile veel krossikaga siia seltsi, nii et see ka sealt selja tagant tuleb hulka kiiremini, aga ikkagi päris hästi. Kõik need tunnid, mis sa seal garaasis oled veetnud ja internetis juppe otsides ja mis iganes kõik sa siia alla oled pand, et räägime esialgu sellest ajast siis, et oskad sa umbkaudu öelda, mitu päeva, mitu kuud? See on naerugu. See on hea küsimus. Ja. No, ja sellele küsimusele vist ei oskagi niimoodi vastata. No umbes midagi. No ikka, no ikka tuleb neid kuid, tuleb ikka siin kokku küll, et kuna terve auto ja juppideks võetud ja üle värvitud ja tehtud kõik nullist põhimõtteliselt, see auto oli nagu täiesti blanka algus, tal on mitte midagi küljes. Et siis
selline nagu järjest ehitamise projekt oli siis nii-öelda 4 kuud jutti. Noh, iga õhtu ja siis muidugi vabadel päevadel ja noh, neid tunde ei jõua kokku lugeda. Aga noh, ja muidugi seda raha ja kõike seda ei jõua. No selleni me ei veel jõua. Seda me ei jõuagi kokku lugeda. Okei, ühe sõnaga, 4 kuud elasid vähemalt garaasis ühe hooga. Plus siis veel mõned. Jaa, ikka mitu puhkust. Okei. Tsikli meestel on ilmselgelt igav. Nii, mina ilmselgelt olin julge mees omast aru. Tulin siia kõrelis halomasina katusele. Siin korralik raami. Ja noh. Ütleme nii, et päris fucking korralik tivoli on siin ikka. Ma oleks juba mingis teises fucking augus minema siit peaaegu lennanud. Et need augud ja asjad fucking metsas päris sügavad ikka. Nii et adrenaliini saab siit küllaga. Eriti kui masin hakkab kuskile kinni jääma, nagu praegu. Siit kirivad nii, et täitsa! Kas saame vintsida või mitte? Kohe näeme. Kas ain üldse julgem kutsun oma masinaga tulla? Näeb! Siin üleval oli ikka siuke tivo. No nägid enne, et maa lenda võib-olla. Kinni ja! Nii. Puisid panevad siin käsi vintsi kokku. Puid tuleb hoida. Korralik rihm. Ei ole siin häda midagi. Ohelised surevad raudselt kodus praegu. Nüüd kui aine hakkab tulema, siis hakkab niimoodi kiirutama. Ain läheb kohe vintsi paigaldama selle nalja peale. Raudselt on närvi, õhtu lund ei tule. Lähme siis edasi. Kolmas küsimus. Et kui palju raha siis umbes oled pannud selle masina peale, kui näiteks sa võtad oma töötunni ja siis need jupid ja kõik, mis sa siia oled ostnud, et oskad sa seda hirmsat summat üldse ette kujutada ja julged sa seda teistele ka öelda. Kui hull sa siis meis oled siin? No, iga tehnikahuviline ju teab seda, et oma töötundi ei loeta nii kui nii. Et seda ma kommenteerida ei oska, aga ma võin öelda, et reaalselt raha siia peale koos auto ostuga ma olen pannud üle 16 000 eurot kindlasti. See on uus auto.
eks, aga ei ole hullu midagi. Kiime järgmise küsimuse. Nii. Mis sul siis pere ja naine ja lapsed ja sõbrad ja sugulased, et mis nemad sellest hobist arvavad? Mis tagasi sidet sa oled siis saanud? Võinakas näha. Jah. Muud midagi. No, seda. Ei olegi, no comments näha. No. Okei. Okay. See jääme selle juurde. Ei hakka siin rohkem. Ärme hakka ropendama. Jah, selge. Krossiku puistis ees patrullimas ja ütles, et sealt ei ole küll mõtet minna, et seal me ainult hakkamegi kinni istuma, et ja mingi suur puu on ka tee peale ette kukkunud, et suva paneme sama radapidi tagasi ja vaatame siis, sealt läheb rada ühele teisele poole, vaatame, mis me sealt leiame, huvitavat. Nii, aga me siin Aloga hüppasime vahepeal autodest välja. Või mis vahepeal? Ma olen võibolla 200 meetrit ainult auto sees veetnud siin. Need seal taga tulevad. Kohe tuleb eest ära hüppata. Aga vahepeal ongi nii, et siin metsas lihtsalt saab kopp ette sellest kuradi autos sõitmisest. Et hüppaski lihtsalt autost välja ja leiad rada ja möllad ja viskad kuid. Sisse ja ongi aitad lihtsalt kaasa, et ega see rooli keeramine olega ainult see rõõm sinu. Et jah, siin väljas on ka päris kift madistada ja vaadata. Noh, kuidagi mina filmin ka. Mul on see nagu huvitav. Leian oma nurkasid ja saan rehvi alt muda ammaste vahele ja noh, kellel mis meeldib. Oot, aga lähme edasi ja vaatame. Mis siit tuleb meile, päris jalgis on päris lõbus näha seda kõik, kus vesi voolab ja kõik jutud.
nalja kui palju, jah. Saigi meie lõbus rada vist läbi. Ei teagi, kas me veel kuskile lähme või? Täna. Aitab vist täna. Täna vist, jah, ei viitsi. Jah, ainult siin akku ei laadi. Autod väga puhtaks pesta, jah. Jah. Aga mis on pesukas? Lähen sinu, kus on toskut, aga 2 eurot, 2 eurot. Ma kuulab tundi chillima. Sa läheb 2 sotti meil ainult. Kusimus ma olen käinud selle. Ainil, jah. Suuremat kenekat vist vaja. Ei lae hästi enam. Ja. Aga ei teagi. Tõmbame vist tänaseks siis otsad kokku. Siin sai mürada küll. Särk on läbi märk põhimõtteliselt seljas. Ja krossika poiss pidi endale minema mingit maasturit ostma. Ütles, et liiga huvitav on. Järgmine kord lubas meiega punti tulla. Nii et eks me vaatame, jääme ootama siis. Vot. Aga hea küll siis järgmise korrani.